Pourquoi dit-on que l'argent n'a pas d'odeur? Cette expression signifie que ce dernier, quelle qu'en soit sa provenance, n'en reste pas moins de l'argent. Je vous explique le contexte. Néron meurt suicidé en 68 de notre ère et laisse Rome exsangue. Vespasien lui succède en 69 et veut faire entrer de l'argent frais dans les caisses de l'Empire. Il utilise donc la bonne vieille méthode du « je vais lever un nouvel impôt » et pas n'importe quel impôt, une taxe sur les urines. Il est vrai qu'à l'époque, il n'y a pas encore d'usine pétrochimique, et le pipi était un produit précieux car il contient de l'ammoniac. Ce dernier est indispensable pour dégraisser les peaux, préparer les tissus avant de les teindre et blanchir le linge. Le pipi était donc collecté dans les toilettes publiques et stocké dans des grandes cuves, à l'intention des teinturiers. Mais cette taxe fut vite considérée comme injuste car payée par chaque chef de famille, et la gronde monta autour de cet or jaune. Et l'un des plus virulents contestataires n'était autre que Titus, le propre fils de Vespasien. L'empereur n'était pas né de la dernière pluie, et il expliqua à sa progéniture que les toilettes s'accompagnaient d'odeurs nauséabondes, mais il n'en était rien de l'argent ainsi collecté. Il lui colla sous le nez quelques pièces d'or provenant de la taxe qu'il fut prié de renifler. « Et ça sent le pipi, dit-il » Enfin, pas tout à fait. Quand on est empereur de Rome, on dit pas « et ça sent le pipi ». Déjà on parle en latin, et on dit « pecunia non olet », ce qui signifie « l'argent n'a pas d'odeur ». Vespasien régna que 10 années, de 69 à 79. Mais il fut un grand mécène, malgré sa réputation d'avare. Il fut aussi un grand bâtisseur. On lui doit le Colisée, qu'il fit construire à partir de 70, mais c'est son fils Titus, devenu à son tour empereur, qui l'inaugure en 80. Et comble de l'ironie de l'histoire, le 19e siècle ne lui rendra pas hommage pour le Colisée, mais son nom sera associé aux toilettes publiques, que l'on nommera les Vespasiennes. Bisous câlins.